podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a croeso enfawr I bodlediad Rugby Cymru, fi Carwyn a Iestyn Thomas, dim Carwyn Evans o'r wythnos yma a, wel, yn barod, ti'n gallu glywed o sŵn fy lais gobeithio bod fi'n eitha hapus, oherwydd bod fi wedi cwmpo fwy tu ôl I yn rhagfynegiadau ni yn Super Rugby Cymru, fi oedd yr un da'r garfan yn fwy debyg i'n Warren Gatland, sef wel, pwynt dda ni, pwynt wael, dwi'n bynnag lle ti'n sefyll ar y ffens Iestyn. Dyna oedd swydd y dasg y fe wythnos diwetha, a be nes di o garfan Cymru, un neu ddau sioc, ond falle garfan teg mewn nifer y ffyrdd, os ti'n sôn am pwy sy'n bod yn chwarae'n dda ar y foment. Ie, odi, a syma, oedd cwbl o siocs fel nath I sôn, wel, yn neb di roi Nicky Smith nôl mewn, a yn ar ôl sydyn mae fe nôl. Oedd Gatland I dweud di Sul fod yn edrych tuag at y dyfodol yn Rugby Cymru, a wedyn mae Rodri Williams di cael ei galw lan, a oedd e'n sioc I fe y chwaraewyr, a dim byd yn erbyn Rodri Williams, oedd ni di dweud wrth yswetha fod un o'r mewnwyr gorau ar y foment yng Nghymru, so yeah. Wel, nes di wedi to fe oedd mewnwyr gorau yng Nghymru ar y foment. Hei, ffrog clod I dy hun, os oedd unrhyw un wedi galw hwn, ti oedd yr un? Ie, o'n I just, o'n i'n credu oedd beth oedd Gatland I dweud yn dal o'r dyfodol, falle di newid meddwl fi am ryw reswm, ond ar ôl gwylio cwpl o gêmau dreigiau yn fyw, ti'n gallu gweld beth mae fe roi i'r tîm na. So yeah, mae fe'n heiddi'r galw lan na. Ie, fi'n credu oedd e'n heiddi galw ar lan cwpl o flynyddoedd nôl fyd, sy'n cofio'n union y flwyddyn, ond dim llynedd falle, oedd e ddim wedi cael flwyddyn cystal llynedd, ond y flwyddyn cynt oedd e'n eitha dda, flwyddyn cyn hynny oedd e'n eitha dda fyd. Ond o'n i'n meddwl falle byddai'n colli mas yn ywedig os ti'n meddwl bod fwy o mewnwyr ar gael dyn ni nawr na sydd wedi bod. Ti'n meddwl am Ruben Morgan Williams yn wael dda, Aled Davies wrth gwrs nôl yn Nghymru, Kieran Hardy dal yn fod yn mynd, nawr ti'n symud i'r gweilch wrth gwrs, na cwpl o boes eraill yn ogystal. Nicky Smith yw'r bennawd fwyaf rhaid bod oherwydd mae pawb wedi bod yn galw ar gyfer fe bod yn rhan o garfan Cymru, yn ywedig boes yn crysau di y gweilch. Nawr mae fe'n symud o'r gweilch, mae fe'n cael ei ddewis yn y garfan. Mae fe'n peth od yn ywedig os ti'n edrych ar y hanesyddol bod Gatland ddim yn dewis boes o tu allan I Gymru oherwydd eisiau cael carfan cyflawn I ymarfer dda. Be ti wedi wneud o'r sefyllfa? Mae fe'n warin dda yn Gaerdydd yn dywe? Odi, ond fi ddim credu bydd mae llawer o gwahaniaeth rôl perfformiadau fedr Caerdydd na oedd edrych gweilch yn ywedig dros fi'n credu y flwyddyn cyn tymor diwetha, ble nath wel, oedd y gweilch di mynd lan I Caerdydd ennill, a oedd Smith di chwarae'n wych yn y gêm na. Ond fi'n credu falle un pwynt o Gatland falle dod mewn o'ch rhywun tu allan o Gymru, yw fod mae dim ond 3 prawf yn nhw yn ystod y mis. So mae dim gêm tu allan i'r ffenestr rhyngwladol. Fi ddim siŵr os mae'n yna'n cyfieithiad y cywir. Ond bydd dim gêm ble mae rhywun tu allan o Gymru yn chwarae. So bydd yn drol I gweld sut bydd popeth yn digwydd trwy'r mis nesaf. Ie, mae fe'n mynd I bod yn diddorol. Ti'n gweld, mae'r un nifer o chwaraewyr o Gloucester. Mae fe'n diddorol ar gyfer dyfodol yn credu. I fi'n syni am Nicky Smith, fi'n falch I weld yn y garfan. Mae cwpl o boes hefyd, mae rhaid enw sydd bod yn anlwcus iawn I ddim fod yn y garfan. Terry Williams yw un sy'n amlwg I fi, nes I ddim digo fe yn fy ngharfan I wrth ysbetha. O'n i'n edrych ar y 5 oedd sydd wedi cael ei ddewis, a fi'n credu ti'n gallu gweld resymau bob un o'r 5. Adam Beard, mae wedi bod yn gyson yn y garfanau Gatland, mae fe'n dda.
yn dda ffynol, Sgar Messi, Will Rowlands wrth gwrs di cael ei orffwys yn yr haf gen i chwaraewr y flwyddyn efo llynedd neu'r flwyddyn cynt, so digon teg bod wedi cael ei ddewis. Ben Carter, mae wedi'n gapten ar y dreigiau, mae wedi bod yn arwain yn eitha dda, chwarae teg iddo fe dros y mis cynta. Freddie Thomas wedyn, wrth gwrs, cael ei gap cynta, mae'r polisi newydd falle ers y Man U ffew bwys y sefyllfa o gapio nhw pryd mae'n gallu, a wedyn Christ Jones a gath haf rili dda yn yr alrhain. Felly, mae'n anodd chwilio'r lle am Terry Williams. Be yw dy barn di am hwnna? Ti'n credu oedd e'n amlwcus a rhywun arall? Ti'n credu werth enwi oedd yn amlwcus iawn? Ie, fi credu bydd falle Terry Williams yw'r un sydd sy'n mwy anlwcus na pawb arall, fi'n meddwl. Oedd cyfle na da fe, ond wrth gwrs, falle mae Gatland wedi edrych ar y penderfyniad ffeio boso ar dechrau'r blwyddyn, a jyst gwneud yn siŵr fod y camgymeriad ddim yn digwydd eto, so falle dyna ble mae'r cyfle sydd wedi dod lan i rywun fel Freddie Thomas sydd wedi dod draws. So, ie, bydd yn drol i gweld, fi ddim credu bydd, fi credu bydd Terry Williams yn dod nôl i'r carfan ryngwladol yn y dyfodol, mae fe dal yn ifanc, so mae'r brwydr yna rhwng fe, Carter, fi'n credu, wel, oedd Beard mas yr anaf yn y haf of Rowlands mas the rest period fe ar ôl y top catos. So, ie, fi'n credu mae fe'n brwydr diddorol i gweld mae bach o dyfder mewn yr aldal yna, a fi'n credu mae Terry Williams yw'r un anffodus sydd wedi colli mas. Ie, yn sicr, Dab Jenkins hefyd mas da yna ar y foment, ond fe yw un arall sydd yn gallu dod mewn i'r areng, a heb sôn am James Fender sydd oedd yn ware mor dda y llynedd i'r gweilch. A fi'n gwybod ambell i berson lawr yn Scarlett yn meddwl eitha lot o ailrengs nhw, ond ar y foment maen nhw 7 neu 8 yn y restr, a gan i weld siwrt eif hynny. O fod yn safle lle oedd am gyfnod hir, oedd yn Alan Wyn-Jones plus 1, oedd e bron i Gymru, yn dod e. Oedd Luke Charters na am spel INF, ond wrth gwrs di cael ei digon anafiad, oedd llawer anafiadau, a fe Beard wedyn ddod mewn, ond y gap na rhwng Charters a Beard oedd bron ailrengs yn newid trwmser Bradley Davies mewn am mas, boes fel na. Oedd e'n anodd cael cysondeb yn nawr. Mae gymaint o ddewis na Gymru yn yr ailreng, a'r rheng ôl, wrth gwrs. Ie, wrth gwrs, rhywun fel Jake Ball hefyd, un arall, efallai ti ddim di dweud fyna, ond ie, mae fe'n nais i gweld bach o dyfder yn cael ei greu yn y ddwy safle yna. Mae pawb di sôn dan o'r reng ôl, yn ywedig y safle rhif 7 yna. Wrth gwrs, mae ti dwy fel Morgan a Tommy Reffel, a wedyn chi'n edrych dros pob rhanbarth wedyn. A chi'n pig allan rhywun yn y reng ôl, a chi'n meddwl, mae fe'n neud job yn dda. Ond mae'r dyfnder yna yn y safle yna, mae fe just mor gryf a mor dyfn hefyd. So ie, mae fe'n just rôl i gweld sut bydd yna newid os bydd rhywun gallu perfformio'n dda yn y gêm rhanbarthol a falle torri mewn i'r carfan. Ie, dau boi anlwcus iawn yn y reng ôl hefyd. Boes y dreigiau. Team Plumtree a Shane Lewis Hughes, nid Team Plumtree, Team Basham wrth gwrs, a Shane Lewis Hughes, Team Plumtree yn rhain o'r garfan. Nes ti fynd am Shane Lewis Hughes a fynne yn fy ngarfan, dim Jim Botham dy'r ddoi o'n ni, ti'n cael, wrth gwrs, di dod nôl yr anaf, ti'n cael flwyddyn eitha fyr mor belled. Be ti'n credu o ran ddim dewis y ddau a dewis James Botham? Be mae Gatland yn gweld yn Botham falle mae Hein Basham ddim yn gallu rhoi, ti'n credu? Ie, falle mae y penderfyniad o Botham, falle o'r gêmau haf hefyd. Falle cadw bach o cysondeb na yn lle falle rhoi rhywun arall mewn. O'n i bach yn meddwl falle bydd Shane Lewis Hughes falle dod mewn yn lle Botham, herwydd just mae di chwarae gymaint o rygbi ar y foment, eitha tebyg yn y safle Chris Fydd nawr, oedd cwpl o pobl yn sôn dyna rhywun fel Kieran Hardy ddim di chwarae llawer o rygbi, a dyna pam mae fe ddim mewn y carfan. So o'n i'n meddwl
rhywbeth tebyg yn mynd i digwydd i Botham, ond mae Gatland wedi gwneud y penderfyniad yna, a mae Botham yn chwaraewyr dda. So mae fe'n diddorol i gweld sut bydd e'n cael ei ymlaen, herwydd bydd e'n diddorol i gweld sut bydd y balance yna yn y rengol. Wrth gwrs, rhywun fel Morgan a Reffel fel y Cris Rhys 7, a ti'n dod nhw rhywun fel Twins yn ei plymtri fel 6, a wedyn Odi Aaron Wainwright yn ffit i chwarae fel 8. So bydd yn diddorol i gweld sut bydd Gatland y penderfynu yna ar gyfer y gêm yn erbyn Fiji. Yn sicr hwnna yw... Fi'n credu o'r holl safleoedd ni'n mynd i sôn amdano, fi'n credu 6 yw'r un mae fwyaf gwestiynau amdano. Fi'n credu y rhan fwyaf tîm na'n dewis ei hun o'r feddwl am be o digwyd gen i weld am 10 a 12 yn y man, ond felly os oedd ffordd o'r gwahanol dyn nhw bydd y dewis gwahanol. Ond fi'n credu mae fe'n diddorol o ran safle rhif 6 beth mae Gatland yn wneud. Mae fe'n wedi sôn ar spel bod e ddim dar chwaraewr, mae fe'n moyn yn y safle yna. Felly gewn weld beth sy'n digwydd. Ni wedi sôn am Roger Williams, ond fel nes i sôn, di bod yn chwarae'n rili dda, chwarae teg yn llond heiddi ei ddewis. Beth ti'n meddwl o ran, maswyr, fi'n credu, nes ti fynd am Iwan Lloyd, o'n i'n credu bydde Sam Costello yn cael ei ddewis, ond nes i weid yn eitha frwyfyrydd o'n i'n gobeithio bydde ddim mwyn orffwysau. Ti'n credu bod e'n gallu dysgu oddi ar Anscombe a fod yn y garfan dy fe, felly bod ar y foment y trydydd ddewis a datblygu efo'r dyfodol? Ie, falle. Fi'n credu mae falle dy Anscombe dod nôl mewn, mae pwysau bant Costello o fel rhyw faddau. So, wrth gwrs, dros y blwyddyn diwethaf, mae fe jyst i fod yn un o'r 2 cyntaf i chwarae fe neu Iwan Lloyd, wrth gwrs oedd Ben Thomas i dod mewn yn y haf. Ond ie, nawr mae falle mwy o brofiad yn y safleoedd yna. Rhywun fel Anscombe sy'n gallu dod mewn. Wrth gwrs mae bach o dadl o dan o'i ffitrwydd dy anaf, so falle mae fe ddim yn cico, so falle mae fe'n agor lan rhywun fel Ben Thomas yn gallu chwarae yn y canol. Ond fi'n credu falle ni moyn falle gweld Costello cael mis bant o'r garfan i just restro llawr a bod nôl i'r scarlet dy bach mwy momentum. Ond mae fe mewn y carfan, so mae cyfle dda iddo fe falle wneud lan am falle rai camgymeriadau o'r blwyddyn diwethaf, a falle ffindo a datblygu'r hyder yna beth sydd falle di mynd dros y 12 mis diwethaf. Yn sicr. Cwbl o boes eraill yn gyda sydd bod yn anlwcus iawn. Johnny Williams yn canol caf yn credu mae fe. Rwy'n yn hanes oedd falle fi ddim di wastad gweud bod wedi bod yn wan mor dda mae pobl eraill di bod. Ond fi'n credu mae wedi cael dechrau'r dda iawn i'r flwyddyn, wedi bod yn bwysig iawn i'r Scarlets. Fi'n credu bod fe'n anlwcus. Fi'n gwybod bod, o ti'n gweud fi'n credu bod Nick Tomkins wedi bod yn wan yn dda i Saracens yn Linden. Ti wedi gweld fwy o nhw na fi. Mae fe wedi cael ei ddewis. Fi'n credu oedd y llawer o bobl yn gobeithio neu yn meddwl bydde fe ddim yn cael ei ddewis yn y garfan yma, herwydd disgwyl bydd Gatland yn mynd nôl at y 12 mawr. Be ti'n credu o'r ddewis o Tomkins? Mae fe'n un diddorol, herwydd mae fe just... Oedd pawb yn sôn amdano rhywun fel Mason Grady, wrth gwrs ni gweld ei mewn yn y canol yn y haf, ond oedd Tomkins i dechrau llawer y blwyddyn cyn yn 2023 ar ôl i Hawkins gadael Cymru mynd i Exeter. So oedd cwpan y byd na, y partneriaeth rhwng Tomkins a North, oedd di gweithio yn ysgol y gêmau cyntaf, ond falle o fe ddim di datblygu yn gyfan gwbl herwydd llead o amser yn nhw dy gilydd. Ond mae brofiad dy rhywun fel Nick Tomkins a falle gallu roi fyny at rhywun arall yn y carfan i helpu nhw datblygu hefyd. So mae fe'n un diddorol. A fi'n credu mae Johnny Williams di chwarae a dechrau tymor yn y Cris 30. So mae fe'n un anodd i falle newid yn ôl mewn i 12 yn rhyngwlad. Y Scarlets yn troi yn ôl. Pryd mae fe dod yn ôl mis wedyn. Bydd ni'n pigo tîm oedd ni yn y man, ond bydd yn diddorol iawn
i weld pwy bydd yng nghanol ar gyfer y gemau i ddod. Neu falle, fi'n trio meddwl nawr, mae'r gêm wythnos i ddisarwn ni fe? Wythnos... Mae wythnos cynta wedyn mae Cymru dy bant wedyn yr ail wythnos, so y dechrau fi'n credu. So y bythefnos. So, newn ni wneud yr wythnos nesaf. Ond, llongyfarchiadau fel i Blaenorol yn cael ei ddewr sy'n y garfan hefyd, Josh Hathaway yn dod nôl i'r garfan ar ôl anaf gath e anaf yn y brawf gyntaf yn erbyn Australia dod, ond wedi bod mas y spel a wedyn nôl i Gloucester, a wedyn, Brody Cochran, felly yr un enw arall dyn ni wedi sydd wedi bod yn anlwcus iawn o feddwl i gyfnod yn ynghyd â Leon Brown, un arall o'r dreigiau, felly gyda'r pawb yn disgwyl i gael ei ddewis. Hwna'n un falle sy'n syni fi bach oherwydd yn hanesyddol mae Gatland i pigo Leon Brown os mae fe'n ffit, os mae fe ddim yn ffit, os mae fe yn dod nôl anaf, mae fe wedi bod yn ffit am rhan fwyaf o'r tymor, mor belled. Mae fe wedi waran eitha dda, mae fe'n waran tîm y dreigiau sydd wedi bod, bod felly canlyniadau heb mynd ffordd nhw, mae'r perfformiadau wedi mynd. If mond bod eitha lot fwy o gryfder yn y rhain flan dyn ni nawr, na sydd wedi bod ers spel, ti'n meddwl am y safle na yn enwedig, da Archie Griffin oedd wych yn yr haf, bod fe ddim yn chwarae lot dros Bath, Carfaddon, mae Ciaran Azarati a Henry Thomas yw'r ddau arall. Falle, a fi credu o safpwynt y dreigiau mae fe'n dda, oherwydd fe gallu cadw at fi credu y daith lan ag yn di tond yna fel rhyw fath o plan i Leon Brown i jyst cario ymlaen datblygu a chwarae rygbi a sgoi anafiadau. So mae fe'n un diddorol, wrth gwrs, os mae fe'n ffit a mae fe'n sgrymio dda, wedyn mae dyty rhyw dadl, ond fi credu ddonech ni wedi gweld rhywbeth o'r dreigiau, a nhw wedi dweud, mae fe ddim yn wael fod Brown ddim di mynd i'r carfan, oherwydd mae fe jyst gallu cael amser bant, dy'r mis bant mae'r rhanbarthau mynd i cael, a wedyn mynd mewn i'r bloc nesaf, dim anafiadau, bach yn ffres, a mae cyfnod bwysig dros yn y dolyg wedyn, dy gymau yn y cwpan her a'r darbys yn y dolyg hefyd. Sôn am, nid cweit darbi, ond mae Pontypool yn ware yn nerbyn Abertawe ar y foment. Ar y foment mae fe'n just ar yr ail hanner, a mae Pontypool ar y flan o 12 pwynt i 10 yn St Helens. Mae'n bron sgol i cais, ond di bod yn gwneud drosto. Gyn ni cael y bwyntio am y dreigiau am eiliad, oherwydd wnaethon ni sôn ar ddechrau tymor URC hefyd, bod yn bwysig i dreigiau i ddechrau'n dda, a mae'n gyda 4 o 5 cyntaf gytre fel oedd y llynedd, a fel y llynedd, maen nhw wedi cael un buddigoliaeth o'r 5, a fel y llynedd yn erbyn y gwerch oedd hynny. Ond, ifyn deg i ddweud bod y perfformiadau wedi bod llawer yn well, maen nhw just mond methu cael dros y llinell ar y foment. Fi credu mae'n eitha teg. Wrth gwrs, yn erbyn Bennett yn wythnos diwetha, mae Carwyn mor gryf dy tîmoedd fel Bennett yn nawr. Maen nhw gallu wneud newid. Un esiampl yn nhw wedi Andy dechrau, wedyn mae Alessandro Gabisi dod mas o'r fainc. Chwaraewr ryngwladol ar y fainc sy'n gallu dod mlaen rhyw hanner awr ar ôl a newid y gêm. Rhywun fel y brodydd Cnonau yn chwaraewyr talentog hefyd, Lamar o ddyn y Zico na. Ar y dechrau, oedd y dreigiau i dechrau'n really dda, a falle oedd Bent yn falle ddim di setlo oherwydd amddiffyn dreigiau ti'r dechrau'r gêm. A wedyn y West wedi sgori rhwng gipiad na, a ni'n meddwl, falle mae rhyw cyfle dyn nhw, os nhw'n gallu cadw at y perfformiad yn my. A wedyn just pac Benetton just i ymateb nôl a dechrau cymryd mantes, a mae fe ddim perfformiad wael o colli gatre o 10 pwynt yn erbyn Benetton dyddiau yma, oherwydd yn ariannol mae Benetton yn tîm gryf dros y flwyddyn yn dwy diwethaf. Mae dyn nhw llwyth o chreuwyr o
o'r Eidal. A mae fe just, i o sarffaint dreigiau, mae fe'n dda maen nhw'n dal ati mewn gemau. Felly ddim cael y canlyniad dylen nhw wedi cael, ond maen nhw dal mewn y brwydr. Felly gêm bend yn felly siampl cynta o'n nhw felly colli just yn y munud ola, just cwmpo off tîmoedd, ond mae fe'n elfen o pethau dda, ond mae'r canlyniadau dal ddim yn edrych yn dda i dau Flanagan, a dyna beth maen nhw rhaid i newid yn gloi. Ie, yn sicr, ti'n edrych arno fe ar bapur, ennill y gêm cyntaf yn y funud ola, o ti'n meddwl, o helo, mae cyfle... Oedd e'n eitha siom bod yr ail gêm dyn nhw mas yn Leinster, off, a nath nhw brwydro'n galed, a gweithio'n galed yn y hanner gyntaf, cael fe'n agos a wedyn yn y fforus nath Leinster tynnu i ffwrdd, fel mae Leinster yn neud. Iawn, symud nôl wedyn, Sharks gytre, o'n nhw yn y gêm, o'n nhw ar blaen, colli gêm yn y munud yr oedd e. Fe wnaeth fi sôn wrth yswetha, falle mynd am y dewis anghywir yn erbyn y Lions. A wedyn, nawr ti'n edrych ar beth sydd i ddod dy'r dreigiau, wrth Connacht i ffwrdd, bydd yn neud yn dda iawn i gael fuddugoliaeth fyna, oherwydd, wel, mae fe'n anodd iawn i fuddugolwyr cael fuddugoliaeth. Wedyn maen nhw'n gyda'n Caerdydd, mae Caerdydd ddim yn golli i'r dreigiau yn hanesyddol. Mae dyn nhw 2 gêm yn erbyn y Caerdydd yn tachwedd a rhagfyr, yn ogystal ag emau yn erbyn Newcastle a Montpellier. Mae fe'n anodd nawr i weld, gobeithio maen nhw'n cael rhediad yn y Challenge Cup, a ni'n gwybod bod Newcastle falle ddim wedi bod yn wared rhy dda, a Montpellier hefyd heb bod yn gyson, ond mae fe'n mynd i fod yn anodd i cael fuddugoliaethau yn y gyngrair tan bod nhw, falle ti'n sôn am Munster yn dod, neu Scarlett ar dechrau Ionawr. Be ti'n credu, Iestyn? Wel, oedd fi credu mae dreigiau oedd y tîm ola o Gymru oedd wedi buddi Connacht mas yn Galway tua 3 flwyddyn yn ôl. Fi credu mae Connacht i ennill 11 gêm. Y mîm na. Fi credu mae Connacht i ennill 11 gêm yn ylynol yn erbyn tîmoedd o Gymru. So mae rhywbeth, fi credu, mae yna mwy na Leinster sydd yn, o'n i wedi darganfod hynna ar ôl y gêm y Scarlett a Connacht, a o'n i jyst meddwl, hwnna jyst ddim yn swno'n rhaid. A wedyn, chi'n edrych nôl dros y flynyddoedd, a mae fe'n y gêm dreigiau ennill mas yn Galway. A oedd yna y tro diwethaf oedd dim o Gymru di ennill yn erbyn Connacht, ond ie, mae'n mynd i fod yn her mas na i tîm Dau Flanagan. Falle bydd rhywun nôl. Mae llawer o sôn bydd e'n nôl, so byddai'n drôl i gweld sydd yn dod mewn. A ie, os mae'n gallu... Mae fe'n yr un fath o'r gêm na yn erbyn Benetton, os mae'n gallu dal ati yn y frwydr na, os mae'n gallu'n gweithio'n galed a rhoi bach o heri i Connacht, oherwydd nhw wedi colli yn erbyn Leinster wythnos diwetha. So, mae falle yna i gymryd, ond fi ddim yn siŵr os mae'r pwer yn y pac na i just camu mlaen am y cam nesaf a ennill y gêm na. Wel, edrych ni ar y gemau eraill yn y URC. Wrth gwrs, mae'n dechrau nos Wener fel yr arfer. Scarlett gytre yn erbyn Zebra. A tîm y Scarlett, wel, sa'n mynd i weid ar dan, cweit, ond maen nhw'n ware, maen nhw'n cael 2 fuddugoliaeth yn olynol, a maen nhw wedi llwyddo, fel nath nhw yn erbyn Caerdydd, nath nhw llwyddo i ennill yn fomentydd awr. A ti'n gwybod be, fi wedi syni ar ddechreuad y dymor i'n Scarlett, rhaid i mi gyfaddau i gael y 2 bwynt mas yn bennod am gêm gyfartal, wedyn dechreuad gath nhw yn erbyn Caerdydd, siom am yr ail hanner. Connacht, oedd hwnna'n siom falle, oedd hwnna'n gyfle di colli fi'n credu, colliad yn erbyn Connacht. Gan bwynt, nhw'n agos, nhw yn y gêm, a ddim wedi cael y fuddugoliaeth. Ond wedyn di troi pethau gwmpas, a fuddugoliaeth os yswetha yn erbyn y Bulls. Ambell i gais bert o'r rhai sôn am y cais na gan Tom Rogers yn dos. Odi, a chrywyr o talent fel Lee Arons a Cain Moody, a mae fe just mynd trwyddo nhw fel maen nhw ddim neb. Mae fe'n cais really dda gan Rogers, a
just i selio'r perfformiad yna. Of gwrs, mae trydan di mynd ar un, yn ymwedig os chi'n dod o De Africa amdano'r cerdyn coch na, dy groble, ond mae nhw'n just troi lan a fi'n credu oedd y Bulls just i diffodd bant fel rhyw ffordd tuag at 50 munud, a wedyn mae Scarlett di aros mewn y frwydr a camu lan a ennill y gêm, a pob clod i nhw, fi ddim siŵr oedd llawer o bobl wedi dweud fod tîm Dwayne Peel mynd i fod y rhanbarth top ar y dechrau'r blwyddyn. Mae'n ddalen, jyst i weid, mae Caerdydd o flaen nhw, rhywset. Ond, yes. Ond y perfformiadau fi credu mae Scarlett di fod yn falle stand-out, ble mae llawer ddim di gweld nhw anlwcus yn Benetton yn rhoi lan y cais yn hwyr, anlwcus yn erbyn Connor, so mae dwy na yn troi yn fuddugoliaethau. Mae fe'n tymor rili, rili dda, ond mae cyfle dyn nhw'n nawr i ennill nos Wener yn erbyn Zebra, felly tîm sydd wedi datblygu'n fwy dros y flwyddyn diwetha, maen nhw'n aros mewn gemau, nhw'n colli o bwynt yn erbyn y Lions wythnos diwetha. So, os maen nhw'n ennill y 3 gêm olaw'r bloc cynta, wedyn mae cyfle i orffwys, a wedyn mynd mewn i'r ail bloc o gemau, dy momentum dyn nhw. Ie, wrth gwrs, bydd y cwestiwn yw sut i gynnal momentum. Maen nhw'n dod nôl yn erbyn Glasgow, so falle ddim cynnal y momentum yn y gêm hynny, ond oherwydd maen nhw'n ffwrdd o gatre, ond ti wedyn edrych at gemau yn erbyn Bayonne, a wrth gwrs elynion mawr y Scarlett, nid gwyrch, Black Lion. Ond, be nes ti... Ti wedi gweud fyna, oedd y Bulls wedi cymryd tro dal ar y sbardyn, oedd e fel bod nhw wedi colli'r plot yn rhyw 10 munud yn dod e. Ond chwarae teg nath y Scarlett droi pethau gwmpas Plumtree, gyda gath o gic really bwysig mewn. Ti'n gweld pwy sy'n troi bel drosto, Josh McLeod eto, yn troi bel drosto, a'n cyfleuon nhw, Tom Rogers, ble Murray, da cais gwych hefyd, chwarae teg iddo fe. Be ti wedi sylwi o ran eleni dy'r Scarlett? Fi'n credu, i fi'n bersonol, y ffordd maen nhw'n gallu troi gêm o gwmpas. Llynedd oedd e, unwaith oedd nhw ar y ffordd lawr, oedd nhw'n mynd lawr yn go siap. A dde'n digwydd, fi'n meddwl, y gêm na gytre yn Glasgow lle yn ildio yn y 50 pwynt, lle oedd nhw yn y gêm a wedyn collen nhw un cais a wedyn collen nhw 2 mewn rhyw funud a hanner. Oedd e bron oedd yn teimlo, a eleni amddiffyn hefyd i fod llawer yn well, yn dweud? Odi, wrth gwrs, mae'n gwneud newidiadau dros y haf, dy'r cwpl o newidiadau yn yr fforddwyr, ond mae'r amddiffyn di gwella siwr gymaint o'r gêm na yn erbyn Glasgow i gymaru hwnna, y perfformiad na yn erbyn y Bulls. Mae fe fel edrych ar 2 tîm gwahanol yn gyfan gwbl. A fod y Bulls wedi sgwrio'n gyntaf, cais wedi dda gan Moody ar y ddiwedd, ond nhw jyst i brwyddo nôl a ros mewn y gêm, a ddwyna oedd yr amddiffyn di helpu na yn gyflawn. Ie, a rhaid rhoi clod at, fel ys sôn yn amddiffyn, ond hefyd Max Douglas, o'n i'n meddwl e'n wych, yn safle rhif 6, yn ywedig yn yr llinellau amddiffynol yn dwy'n ambell un gan y Bulls. Gobeithio bod nhw'n gallu cael buddugoliaeth wythnos yma yn erbyn Zebra. Gwelch, ni'n sôn am tîm oedd di newid. Wel, mae pethau di newid bach fyna fyd, yn dweud nhw, Iestyn, be sy'n digwydd yn y gwelch, oherwydd heblaw am Nicky Smith, a wrth gwrs George North a Alex Cuthbert hefyd, ond nhw ddim wedi chwarae gymaint o llynedd oherwydd anafiadau. Ond mae'r gwelch ddim y tîm o'n nhw llynedd o bell ffordd mor belled. Ie, odi, wrth gwrs, bydd un o'r ffactorau o gêm yn erbyn Ulster yw fod siwr gymaint o chrywyr mas dan y fiadau, cwpl di cario o'r ffws lawr, ond mae fe'n un diddorol, hefyd yn y sgrym, wrth gwrs, blwyddyn diwetha, dyn nhw'n Nicky Smith, a yn nhw'n gallu cadw mewn y brwydr a falle ennill cwpl o ciciau cosfol cadw'r bel mewn y sgrym. A maen nhw dal yn neud na'n blwyddyn yma. A maen nhw
yn cadw'r bêl mewn, a wedyn mae'r gwrthwynebwyr yn dod mewn a ennill y kick-off. Wedyn, yn ysgol Messi, un o'r elfennau dda sydd wedi mynd i'r gwerth, mae wedi sgwrdd 2 cais yn y 2 gêm diwetha wel, 3 cais yn wedig y gêm yn erbyn Stormers dros y blwyddyn yma o Oscar Messi. A maen nhw ddim yn defnyddio dde yn aml y ble o'n nhw. Maen nhw chwarae bant o'n nhw. A wrth gwrs, mae un o'r pethau twy wedi dweud dros y blynyddoedd diwethaf, ond nhw'n datblygu'r gêm yn ymosodol. Oedd wedi sôn ar ôl gêm y Stormers, fod nhw wedi sgwrdd 2 gais o ddoi o set plays, fel maen nhw'n dweud. Ond mae'r pethau basic na, dy'r scrum, dy'r sgarmes. Felly, maen nhw ddim yn defnyddio'n gywir ar y foment, a mae fe'n effeithio nhw, herwydd os gen bydd i'r pac, mae siwt gymaint o momentum dyn nhw, a wedyn chwaraewyr fel Stockdale, dy Ulster, posib felly ddim ar ei orau, ond mae fe dal yn chwaraewyr dangerous dros ben. Maen nhw'n just mynd i roi noson hir i chi, a oedd y gwych falle yn chwarae tu fas rhy gymal, rhy aml, dy rhywun fel Owen Williams fel 12, Jack Walsh fel Chris rhyw 15. Mae 3 rhif 10 dy chi yn y cefn, a nhw just angen rhywun fel Kieran Williams i dod mewn a just cario'n syth. Sori yn dorri at y draws, ond fi wedi clywed o'na gormod nawr. Mae fe bach fel, os dyw Kieran Williams ddim fyna, sdim options ar gwych. Oedd e fel na, pwy gêm gath anaf cynnar yn do? Bulls. Hwna oedd y broblem. Ond nhw'n ffindo fe'n anodd i gael unrhyw go forward fel nhw'n gwneud systeg yn y blaenwyr oherwydd y Bulls mor fawr. Felly o'n nhw'n lledu'r bêl, a wedyn oedd Kieran Williams i mewn bant. Felly o'n nhw dyn nhw Scully sy'n chwaraewr dda, ond oedd e'n dig yn hanesyddol. A nawr, maen nhw'n ffindo fe'n rili anodd i dorri tîm oedd lawr os maen nhw ddim yn cael y blaenoriaeth yn y blaenwyr. Fel yn erbyn Ulster fi'n cofio gytre llynedd. Mae fe bron, dyna yw'r rhif broblem, efe? Mae fe fel... Oedd dros y 2 gêm diwetha, maen nhw fel wedi ddim mynd yn trafodiadol fel ni wedi gweld y gwych dros y flynyddoedd diwetha. Maen nhw wedi ceisio lledu'r bêl mas i rhywun fel Dan Cassending neu Kieran Giles oedd wedi dod nôl o anaf ar y penwythnos. Mae fe just ddim yn stico, so mae'r amddiffyn nhw'n dod lan. Maen nhw'n gallu gweld fod passes hir yn mynd trwy'r ymosod, a mae'r gwych just mynd nôl, wedyn mae'r blaenwyr dod nôl, a mae'r amddiffyn Ulster just Bulls yn un yn nhw, just sythu lan a stopo'r blaenwyr. Ond y tro cyntaf Owen Williams wedi mynd yn syth mewn i gontact a ddim edrych am pas tu allan, oedd Ulster wedi cael cerdyn felyn, a oedd yr ymosod y gwych yna yn edrych yn eitha dda, wedyn nhw'n mynd nôl i kick-off. So, mae fe'n un diddorol. Mae sydd gymaint o pwyslais arno Kieran Williams, ond pryd mae fe ddim ar y ca, mae'r gwych yn newid pethau, a mae fe jyst ddim yn gweithio ar y foment. So, mae fe gêm fawr yn erbyn Caredin ar y penwythnos. Os nhw'n colli hwnna, falle bydd cyfleon yr wyth ucha wedi ar ben yn barod, yn gynnar yn y tymor. Ond os maen nhw'n ennill hwnna, mae fe bach o fel opposite o ryw ffordd. Maen nhw'n gorffen yn gryf yn y bloc. Felly mae fe'n adeiladu rhyw fath o pwysau i'r ail bloc. Yn wedi os ti'n edrych ar y gemau sydd i ddod, maen nhw'n mynd bant i zebra ar ôl y gemau rhyngwladol. Wedyn mae dyn nhw Lions a Montpellier yn Ewrop, ddim yn hawdd, ond wedyn Scarlet gytre, maen nhw'n hanesyddol yn curo Scarlet gytre yn y Liberty, a byd nhw'n gobeithio yn gwneud hynny to, a wedyn Caerdydd, Newcastle Falcons, Pau bant y gytre, a Benetton. Mae eitha lot o'r gemau yna, ti'n gallu gweld bod y gwych yn gallu fod yn fuddigol. Felly mae fe'n cyfnod bwysig iawn i'r tîm na fi'n credu, yn enwedig o feddwl bod nhw gwylod ar tabl yn y URC mor belled, sa'n credu bod neb
di gweld hynny yn digwydd ar y ddechrau'r tymor. Wrth mi sôn am Garedin, wrth gwrs, Caerdydd. Nath nhw orffwys am beth i chwaraewr, ond oedd e'n berfformiad rhwystredig yw'r gair, fe gyda i brif air i ddefnyddio ar gyfer perfformiad Caerdydd. Caredin yn fuddigol 27.8. Siom bod Caerdydd i roi'r pedwerydd cais i ffwrdd, fi'n cael ei fy marn i. Ond yn mewn y gêm, Thomas Young di sgori cais, ond nhw lan 5-3 a hanner amser. Ond, wel, ti'n gweld 24.3 yn yr ail hanner, mae hwnna'n eitha amlwg, gollon gêm. Ie, oedd fi credu Caeredin just i ennill y brwydr na, just cario ymlaen dy momentum nhw yn yr ail hanner, yn ymwedig dy'r pac na. Ond oedd yn dda i weld Thomas Young nôl. Hyd lawn ei gerdded fel yn gath y Ie, wrth gwrs, oedd y Caeredin fel yna, falle'r diwedd y hanner cynta ddim di helpu, ond oedd yn dda yn wedi dechrau'r gêm, oedd dyfe rhyw pwynt i prwfio, oedd e ddim di chwarae llawer o rygbi, a oedd e di sgwrdd cais, ond Caeredin jyst mwy glinigol yn y Caerdydd, a oedd nhw jyst di chwarae yn y sefleoedd cywir a jyst ennill y gêm, so mae fe'n un diddorol, a mae fe'n her fawr i Caerdydd penwythnos yma yn erbyn Ulster. So ie, mae fe'n un rwystredig i match Sherat yn ymwedig y dechrau tymor i ennill y ddwy gêm gyntaf. A wedyn mae fe jyst i dechrau mynd nôl i'r ffordd o'n nhw tymor diwethaf fe rhyw ffordd. Wel, ie, ddim cweith mor gystadleuol falle mewn ffordd, ond gewn ni weld, sa'n pryderu ar Gaerdydd mor belled, ond fi'n credu mae'n bwysig bod nhw'n gystadleuol yn ymwedig yn y gemau gytre, a fi'n credu gêmau, ni'n sôn am gemau bwysig, Ulster gytre, mae Ulster ddim wedi bod yn wych tymor yma, maen nhw wedi ennill cwpl o gemau, ond bydd ddim wedi mynd, maen nhw ddim yr un o'r tîmoedd bod pawb wedi bod yn sefyll lan, bod nhw'n bimed yn y tabl, tair buddigoliaeth, 2 golled. Gytre, fi'n credu dyna Caerdydd ennill hwn, beth amdano ti? Ie, mae'n cyfle dda i Gaerdydd, ond fi'n credu meddwl sydd just tymau bach mwy momentum dyn nhw. Fi'n credu nhw wedi bydd i Connacht yn hwyr wythnos cyn, a wedyn ennill yn cyffyrddus yn erbyn y gweilch wythnos diwetha. Ond mae'r talent na, wrth gwrs, falle bydd chwaraewyr Iwerddon, falle ddim na, ond ddim yn siŵr mae llawer yn nhw dyn nhw rôl nawr, herwydd mae dominyddu gan Leinster. Ond ie, mae fe'n cyfle rili dda, ond mae rhaid i nhw'n chwarae rili dda i ennill yn erbyn tîm o gryfder Ulster. Ie, sôn am gryfder a blaenwyr. Pontypool 26.10 ar y blaen yn St Helens. Morgan Allen a Scott Matthews yr 2 cais diwedda. Sôn am gryfder yn y pac. Galw Scott Matthews oedd hi ar y fainc, a wedyn Morgan Allen yn mae wedi bod ar dan yn y gêm yma. Well gwylio, os chi yn hoff iawn o wylio fe yn rhedeg trwy canol car, trwy dawb, basically. Os ti'n edrych nawr, ni wedi sôn bach amdano fe, ni bron ar ddiwedd y bloc yma. Scarlett, ti wedi gweud, felly yw'r dîm, hyd yn oed nhw ddim ar domen o'r tîmoedd Cymraeg, felly sydd wedi cael y dechreuad gorau o feddwl lle o'n nhw tymor diwetha. Gweilch, felly ar un sydd wedi cael tymor fwy o siomedig. Y ddwy arall, mae fe bach yn rwystredig ond dyw e, mae 30 bell ydi bod, a Caerdydd mae ambell i welliant, a wedyn mae ambell i gêm lle ti'n mynd, wel, mae hwnna ddim yn well na tymor diwetha. Ie, odi, yn wedi canlyniadau drig, mae wedi bod yn eitha agos, ond rwystredig yn yr un pryd. A ie, mae Caerdydd jyst felly ddim wedi cario ymlaen o'r momentum o'r dechrau'r tymor nhw wedi cael, a mae'r gweilch wedi cael, wel, oedd Caerdydd wedi cael gemau eitha tricky dy 2 darbi mewn a gemau yn erbyn dîmoedd o'r Alban. A oedd y gweilch wedi cael heriau eitha tricky hefyd o chwarae 2 dîm o Africa a 2 gêm oedd i gatre yn Iwerddon.
So beth positif i'r gwych yw, maen nhw ddim mynd i Iwerddon am wyl y tymor. Sut falle bydd helpu tîm Toby Booth. Ond, ie, mae fe fel... Fi ddim ond dweud same old y dreigiau, ond mae fe just y gêm yna'n colli'n hwyr a ti ar rhyw awr a mae'n just cwmpa allan yn erbyn Bennington. A ie, mae Caerdydd i dangos plachiadau o pethau positif, ond wedyn camgymeriadau really, really silly o ryw ffordd. Mae nhw just yn rhoi lan i'r gwrthwynebydd sy'n cymryd cyfleoedd nhw. Ie. Unrhyw beth arall ar y UFC ar y tran i arno fe cyn symud i'r SRC ti eisiau sôn amdano? Na, fi ddim credu. Wel, mae'r Lions dal ddim wedi colli gêm tymor yma, ond maen nhw oedd ei gatre i Leinster y wythnos, so fi ddim siŵr os maen nhw'n mynd i gael ymlaen. Wel, heb chwaraewyr Iwerddon? Wel, na, mae fe dal... Mae fe dal yn her. Fi dal dyn nhw'n byd bod 50 caps ar y cael, siwr o fod, ffordd mae fe mynd, ond ie, gen i weld. Newn ni symud mlaen i'r SLC yn anffodus i fi, oherwydd, fel nes i sôn ar dechrau'r pod, rhag dybiaethau ni, wythnos diwethaf nes i weid, neithiau fi'n mynd i fod reit nôl mewn iddo fe, neu fi'n mynd i fod reit mas ono fe. Wel, fi reit mas ono fe. Cwmpas i nôl, ges i mond 2 yn gywir, Iestyn, full house i ti, 4-4, Blaenorol, Caerdydd, Pontypool a AGC i gyd yn fuddigol wythnos diwethaf yn ogystal â Llandyfri, ac y fuddigoliaeth nos Iau yn erbyn Abertawe. Am gynlyniad i Blaenorol yn mynd i Ben y Bont, y ffordd mae Ben y Bont i bod yn mynd, i gael y fuddigoliaeth o 34 pwynt i 19. Gwrs, yr pwynt bonus yna yn fwy na 16, fwy na 15, sori. Oes gobaith sy'n Blaenorol eleni? Ti'n credu, ffordd maen nhw wedi dechrau, 2 fuddigoliaeth yn erbyn Llanymddyfri, fuddigoliaeth yna yn Pen y Bont. Efe hwn yw'r flwyddyn? Ie, fi credu mae Blaenorol yn o'r tîm oedd yna sy'n thereabouts pryd chi'n edrych ar y tabl dros y fynyddoedd, a felly ddim y dechrau ar ôl am, fi'n credu maen nhw wedi newid a dangos fod nhw'n gallu ennill gêm yn erbyn y tîm oedd fel Llanymddyfri a fel Pen y Bont sydd oedd wedi dod mewn a siw gymaint o momentum dyn nhw. Ond ie, mae fy'n un diddorol i gweld sut byd nhw'n cario ymlaen. A fi jyst mae'n dweud fod os ni'n gallu stop o rhagdybiaethau SRC fi ar frig y tabl, so fel criced gallwn ni cael rhyw fath o declare system neu rhywbeth. Ie, yn anffodus na. Ni'n mynd i barhau am hwn yn meddwl dymor, a fi'n gweud yn anffodus i fi. Gael y rhagdybiaethau Carwyn yn y man, ond fi'n goliaeth eto i Gaerdydd, 31 pwynt i 14 gytre yn erbyn Afon, Pontypool fuddigol 17 pwynt i 40 yn erbyn Casnewydd. Hwna'n fuddigoliaeth dda iawn i Pontypool, a wel, maen nhw ar y ffordd i fuddigoliaeth eto. Wel, ie, maen nhw'n mynd am bwyntiau fan hyn, twptra yr pwynt bonus, maen nhw 16 pwynt ar y blaen a maen nhw'n mynd am 2 pwynt. Wel, nes o'n nhw hwnna i fi, Iestyn, a wedyn AGC yn cario ymlaen safon nhw gytre yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Wythnos yma, bydd e'n ddiddorol, wrth gwrs, Pwla yn fuddigol fan hyn, mae fe'n edrych fel, a wedyn ni'n symud ymlaen i'r gemau eraill, Afon yn erbyn Llanymddyfri, mae hwnna'n gêm dda iawn i ddechrau da, Cwins Caerfyrddin gytre yn erbyn Blaenorol, Casnewydd gytre yn erbyn AGC, a Caerdydd gytre i Ben y Bont. Wel, i fi, mae'r ein yn llawer fwy hawdd i rhaid na sydd wedi bod o'r blaen, ond fi wedi gweud hwnna cwbl o wythnosau, fi wedi cael nhw'n anghywir. Be amdano ti, Iestyn? Wel, ti'n moyn fi cico fe bant o ryw ffordd? Credu rhaid. Sorry, o'n i'n mynd i wedi 2 ola yna, Casnewydd a Caerdydd, maen nhw siŵr o fod yn ffefrynnau nawr i ennill. Bod Pen y Bont yn waren dda, colled Pen y Bont wrth yswtha, falle yn dangos y lefel maen nhw arno yn erbyn y 4 mawr. Ie, falle, fi credu mae fe bach o rhyw fath o bont, pardon the pun, ond rhwng falle
y tîm oedd top a felly tîm fel Pen y Bont, ond wel, falle bydd yna newid yr wythnos, fi ddim yn siŵr, ond fi credu bydd Caerdydd gatre, felly jyst rhy gymaint yn nhw. Nhw wedi bydd i Quins yn hawdd, a nhw wedi cael Caerdydd coch yn hanner cynta, a nhw wedi bydd i Aberafon yn eitha hawdd hefyd wythnos diwetha. So, fi credu Caerdydd i ennill hwnna. Llan am ddyfru ennill yn Aberafon. Fi credu, mae'n jyst eitha tebyg i Caerdydd y Pen y Bont. Mae jyst llan yn ddyfru jyst rhy dda ar y foment. Casnewydd yn gytre yn erbyn... Casnewydd gytre yn erbyn... Pwy nhw'n chwarae? Quins? RGC gytre, fel nhw fi. RGC wedi bod yn wych gytre eleni, ond fel yr hen sôn, hen arfer fe, maen nhw'n ddim cystal bant o adre. Fi credu Casnewydd i ennill y gêm na. Fi credu mae fe jyst... Mae fe ddim yn trafodiadol, hefyd, ond mae jyst RGC felly ddim yn trafod i'n gorau, a mae'n siŵr gymaint o ffocws o gymau catre nhw. A fi ddim gofio'r gêm ola. Quins yn erbyn Glenebwy. I fi hwn yw'r un anoddau i rhagdybio, oherwydd mae Quins wedi bod yn dda, wel, yn y rhan fwyaf. Heblaw am y gêm na yn erbyn Caerdydd, lle o'n nhw'n, wel, y gwrthwyneb o dda, basically. O'n nhw'n wael iawn yn ildio 50 o bwyntiau, ond o'n nhw'n agos yn RGC, dod nôl fyna, da Gwybon os golli o fewn 7. A wedyn, ti'n edrych ar y gemau eraill, ond nhw wedi curo Pontypool 41 pwynt i 31, nhw wedi curo Caerdydd gytre, nhw wedi hefyd cael buddugoliaeth yn credu, buddugoliaeth yn erbyn Caerdydd, a wedyn nhw'n colli yn agos yn Aberafon a buddugoliaeth yn erbyn Abertawe gytre. So fi bron yn gweud bod nhw'n gallu cael y buddugoliaeth, ond mae Glenebwy ffordd maen nhw wedi bod yn wario ddiweddar, fi'n mynd i gweud bod nhw'n mynd i mynd lawr i Quins a cael y fuddugoliaeth yn credu. Mae gormod dan nhw ar y foment, ffordd maen nhw wedi bod yn chwarae yn gyson wythnos i wythnos. Falle fi ar brig y tabl a fi moyn dweud Glenebwy. Mae fe'n un anodd. Fi credu mae Quins, mae'n gêm y gatre, maen nhw fel... Maen nhw bron fel tîm gwahanol, yn wedi'i yn erbyn y canlyniad yna yn erbyn Caerdydd, nhw wedi ennill wedyn y gêm oedd i gatre yna, nhw ddim. So ond fi credu bydd Glenebwy just yn damlan at fuddugoliaeth. So just Glenebwy. Fi wedi mynd yn Glenebwy fyd. Wel, os ydych chi'n gwylio ar YouTube, ti'n gallu gweld y gweinaf fi just yn reit ar ddiwedd pwynt Iestyn fyna. Dim byd yn erbyn Iestyn, ond mae Abertawe wedi cwmpo arddio ar y gêm hwn yn yr ail hanner. Cais arall i Pontypool, maen nhw nawr gyda 41 bwynt i 10 ar y blaen. Abertawe eleni, Iestyn, mae fe wedi bod... Mae ambell i gêm yn wedi bod ynddo a just colli, ond mae cwbl o games nawr. Ti'n edrych ar mae'r sgorfod nawr yn edrych yn ddi ar nhw. Ti'n meddwl, ond nhw yn y gêm na yn erbyn Ben y Bont gytre, gollen nhw 27 pwynt i 24 yn St Helens. Wedyn yr wythnos ar ôl ni, collen nhw yn fyw ar dyledu, fe gyda oedd hwnna, gollen nhw bydd y sgôr yn y diwedd, collen nhw'n eitha swmpus, 38 pwynt i 10, yr wythnos ar ôl ni wedyn colli gytre yn erbyn Caerdydd 29 pwynt i 38, wedyn 42 pwynt i 3 ar 10 yn ennill llan am ddyfru. Maen nhw'n ffindo fe'n anodd yn dod nhw ar y foment Abertawe. Odi, a fi credu mae falle carfan ifanc dyn nhw, mae llwyth chwaraewyr ifanc na, ond maen nhw ddim yn ennill gemau, a mae cwpl o diwetha, mae wedi fod yn collediaeth a fawr, so mae dyn nhw rhyw fath o saib dros y wythnosau nesaf, ond mae fe'n anodd os chi'n cario ymlaen colli. Mae chi wir yn cwestiwn i pre blid y fuddugoliaeth yna'n dod. Heb yr unig dîm yn yr adran heb gael fuddugoliaeth mor belled. Fel ti sôn, mae spel ar ôl wythnos mae heb gemau i'r tîmoedd yn yr SLC. Byd nhw'n dod nôl gyda RGC ffwrdd o gatre a wedyn Glenebwy. Ffordd mae
y ddwy gêm na, bod nhw ddim yn gymau hawdd i ennill chwaith. Fi yn edrych arno fe, ti'n meddwl pwy maen nhw'n gallu curo ar y foment. Fi credu Aberafon yw'r tîm uwch ben nhw, a mae Aberafon ddim wedi bod yn gyson. Falle dechrau rhagfyr Cwyns Caerfyrddin yn dod lawr i St Helens, bydde hwnna'n un bydde nhw wedi cylchu, byddwn ni'n meddwl, a gweud, ni'n mynd i gael fuddugoliaeth fan hyn, yn hyd a just ar ôl bydd y Nadolig, bod nhw'n wario Aberafon gytre, nhw'r ddau fi bod nhw'n gallu cael fuddugoliaethau. Sy'n gweld sy'n gweld gwahanol na honni? Na, dy gêm oedd i gatre i RGC wedyn Gynebw. Mae fe'n anodd i dod nôl a dechrau dy ddwy yna. Ie, yn sicr. Unrhyw beth arall yn hyd a Hynt a Helynt rygbi Cymru sydd wedi bod yn mynd mlaen, Iestyn? Os unrhyw newyddion fi wedi methu? Siwr o fod. Fi ddim credu, fi ddim wedi gweld unrhyw beth. Wel, os chi'n edrych lawr yn y gêm cymunedol wythnos diwethaf, bag oedd i byd i Merthyr, bach o sioc fyna. Ond ie, mae fe just... fi ddim wedi gweld unrhyw beth anyways, ond ie, fi siŵr fi wedi colli rhywbeth rhywle, ond ie, dim byd o fi. Falle yr un benawd arall yw bod rygbi saith o'r ochr ddim yn mynd i fod yn rhan o'r gemau gyman wlad yn Glasgow mewn 2 flynedd. Mae hwnna'n siom yn hyd a triathlon, squash, sponken, hwnny yw 2 o'r chwaraeon eraill sydd ddim yn mynd i fod yn rhan. Siom fawr fi'n credu i Gymru yn enwedig. Ti'n meddwl am tîmoedd Cymru yn sponken, ti'n bod yn dda iawn yn gyson a triathlon, wrth gwrs, tîm non-Stanford yn hyd a Olivia Mathias yn rhan o'r tîm na fyd i cael fedal arian 4 mlynedd yn ôl, wel, 2 flynedd yn ôl yn Birmingham. Lle mae'r rygbi saith o'r ochr o'r foment, Iestyn? Mae fe'n anodd yn Nghymru, wrth gwrs, gyda tîm Prydeinig, a dim llawer o Gymru yn y tîm na. Ie, mae fe'n... Ti'n gallu colli rhyw fath o interest o rhyw ffordd yr tîm Prydeinig na, dim llawer o chwaraewyr Gymru mewn na. A fi credu, oedd e 2 gemau yn ôl yn Gold Coast oedd Justin Tipler wedi chwarae saith o'r ochr dros Gymru. A oedd hwnna'n un diddorol. A fi credu dy'r penderfyniad oedd llawer o sioc oherwydd oedd wedi gweithio mor dda yn gemau Glasgow, fi credu 2014. A fi credu oherwydd yr amser oedd fel oedd popeth i digwydd, fi credu oedd Victoria wedi tyfu allan mi'n ofyn beth yw host y gemau yn fi credu yn hwyr, a wedyn mae penderfyniad hwyr o newid. Fi credu mae fe just i adeiladu at rhyw fath o ffordd lle mae rai cystadlaethau falle ddim yn gallu digwydd oherwydd rhyw fath o bethau yn ariannol, ond fi ddim yn siŵr amdano fe'n gyfan gwbl. Ie, yn union hynny yw, ariannol yw y reswm, a fel ti'n gweud, mae fe'n siom oherwydd pa mor dda oedd gemau Gymraeg. Glasgow yr un, fi'n cofio Geraint Thomas yn seiclo lawr strydoedd ennill fedal aur. Llawer o lwyddiant ffynna fyd. Bydd dal llawer o gystadlaethau, fi'n siŵr, Emma Finucane ar y trac, Lowry Roberts fyd, llawer o gystadlu, tîm Cymru bydd yn un cryf yn enwedig yn y velodrome, a bydd dal pethau ar y trac yn athleta, Olivia Breen, a pobl fel ni, Aled Sean Davies, fi'n siŵr bydd falle yn meddwl amdano fynd am hynny fyd to, ond ie, siom i fi'n bersonol bod fe ddim yn mynd yn y gemau llawn o dde. Ond ie, dyna'r byd ni'n byw yn ddo ar y foment yn anffodus, gyda'r gemau hynny yn cael ei tynnu nôl. Un gael cyflym hefyd am fuddugoliaeth tîm Rugby League Cymru, nath gael fuddugoliaeth dda iawn yn erbyn Serbia. Maen nhw nawr yn waren yn erbyn Ffrainc, gêm pwysig iawn os maen nhw eisiau cyrraedd cwpan y byd, wel, maen nhw eisiau cyrraedd os maen nhw'n mynd i cyrraedd cwpan y byd, dyna ni weid. Os maen nhw'n fuddugol yna, wedyn maen nhw'n trwyddo i rownd arall, basically. Mae llawer o rownds yn gystadleuaeth yn enwedig ar gyfer y tîmoedd o Ewrop.
eitha siom bod Ffrainc a Cymru yn erbyn ei gilydd oedd y ddau yn y cwpan y byd 4 mlynedd yn ôl. Felly, gawn ni weld. Ond pob lwc i, tîm John Keir, a gobeithio bod John Keir yn wella yn fuan oherwydd oedd wedi methu'r gêm yn erbyn Serbia oherwydd salwch oedd e'n ysbyty. Felly, pob lwc i'r tîm a gobeithio bod e'n wella yn fuan. Well ni stopio fyna fi'n credu Iestyn, ond braf cael dy gwmni di. Wythnos nesaf, wrth gwrs, bydd ni'n pigo ein tîmoedd ni ar gyfer y gêm cyntaf yn erbyn Fiji. Unrhyw benawdau, Iestyn, unrhyw shockers neu surprise picks gen ti? Fi ddim wedi cael rhyw amser i penderfynu eto, so falle wythnos nesaf fe troi lan a falle newid pethau, ond ie, dim byd eto. Fi wedi clywed bod ti'n moyn rhoi Owen Watkin fel blaen esgellion neu rhywbeth, beth sy'n sôn amdano? No. Wel, cwbl o scrums, cwbl o fynyddoedd yn ôl oedd credu bod yn gêm gwych a Glasgow, a oedd Watkin di dod mewn fel 6 ar y danlidiad yn y cell cosp, a oedd hi wedi ennill scrum pen, oedd y pac, a oedd hi chwarae fel 6 a fyna ni'n dod ond na, fi ddim dyfen y pac. Falle fel yn y Crys 30, ond fi ddim wedi penderfynu yna eto. Gen i weld. Am y tro, diolch yn fawr i ti, Iestyn, diolch yn fawr i chi am rando. Fel nhw'n gweud pob rhaglen, cofiwch i gwylio ni, os chi moyn, ar YouTube, a gwrando a subscribe. Cofiwch hefyd i ddilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol ar Twitter a ni ar Instagram hefyd. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn a salom. Tyra! Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.